العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم لا يزول اعلامنا وبه شيخنا. الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صراط الذين انعمت عليهم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف وقال مجاهد, telah berkata Mujahid, kafaratu aklika lahma akhika an tuthniya alaih wa tad'u lahu bi khair. Bermula kiparat gibah yang kau lakukan yang diumpamakan dengan engkau memakan daging saudaramu sendiri, yang diistilahkan dengan gibah. Itu kiparatnya antuhnya alaih wa tad'u lahu bi khair, bahwa engkau mengganti, menyambat-nyambatinya diganti dengan memuji-muji wa tad'u lahu bi khairin, dan engkau mendoakan kepadanya doa yang baik-baik. Jadi asal menyambati orang, sekarang ubah lawan orang itu atau mengesahkan orang itu nang bagus-bagus aja. Itu kiparatnya. Wa su'ila Atha ibnu Abi Rabbah anit taubati minal ghibah. Pernah ditanya Atha bin Abi Rabbah, kayak apa cara bertaubat dari gibah nang sudah kita lakukan? Qala, maka berkata beliau, antamshiya ila sahibika, engkau datangi kepada kawan yang kita gibah itu tadi. Tataqulu lahu, kau jujur berkata lawan inya, kadzabtu fima qultu, aku kada bujur pada penganggaran yang pernah aku ucapkan. Artinya aku ada lagi menyambat-nyambat apa yang pernah aku ucapkan. Artinya aku ampih. Wa balamtuka, nang semalam itu aku akui aku benar-benar menzalim lawan ikam. Wa asyatu, dan aku memang jahat lawan ikam. Fa'in syi'ta, kalau ikam memang hendak dan merasa puas, akhasta bihaqqika, silahkan kau ambil haknya engkau, yaitu menghukum aku. Wa in syi'ta asauta, dan jikalau engkau punya keinginan yang baik, kau mau memaafkan aku. Bahasa kampungnya, unda semalam menyambati nyawa dan unda nang salah, unda berdosa. Nah jadi unda jujur aja, bila nyawa hendak menghantam unda salah, tapi memaafkan unda bagus lagi. Nah minta. Wa hadza huwal ashah, pendapat inilah yang paling sahih. Nah jadi mun kawa jangan menggibah orang, karena cagaran harus datang dan jujur, berucap minta ampun, minta ridha. Wa qaulul qail, adapun ucapan dan pendapat orang yang berkata, al-ardu la iwada lahu fala yajibul istihlalu minhu bi khilafil mali. Nah, kalamun dhaifun. Ujarnya, bermula harga diri itu enggak bisa diganti-ganti, maka kada wajib minta halal. Bersalahan harta itu kawa diganti, maka dari karena itu minta halal dibolehkan.
maka pendapat ini qaulul qail kalamun dhaifun. Ini pendapat nang kada kawa diperpegangi. Qad wajaba fil ardi, karena bisa jadi wajib pada masalah harga diri haddul qadab, had hukuman memfitnah, menuduh orang bejinah, dan nang menuduh itu akan dirajam, akan dihukum. Wa tasbutun mutalabatu bih, dan sabit hukum menuntut atau minta dihukum orang yang memfitnah akan dirinya itu. Dan fil hadis, bahkan jelas di dalam hadis as-sahihi yang sahih, yaitu satu hadis ruwiya yang pernah diriwayatkan annahu sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Rasulullah pernah bersabda, man kanat li akhihi indahu madlamatun, barang siapa dia dengan saudaranya ada pernah berbuat zalim, fi irdin aw malin, baik berhubungan dengan harga diri zalimnya tadi atau dengan harta, falyastahlil minhu. Nah ini dalilnya, hendaklah dia minta rela, minta maaf, minta ampun. Min qabli an ya'tiya yaumun, sebelum datang nanti suatu hari yaitu kiamat. Laisa hunaka dinarun wala dirhamun, yang tidak ada di hari akhirat itu balas membalas dengan duit dinar dan dirham. Innama yu'khadu min hasanatihi, balasannya ialah bukan dengan duit dan dinar dan dirham, tetapi yang mewalim baik harga diri ngarannya gibah, atau mengambil harta orang ngarannya maling dan perampok. Misalnya kada meminta halal, maka kebaikan-kebaikan inya diberikan kepada orang lain. Itu habis kejahatan dan dosa orang itu diberikan kepada inya. Fa illam yakun lahu hasanatun, kalau nang menggibah dan merampok mencuri harta orang ini kedada kebaikan, ukhiza min sayyiati sahibi, inya diambil, diberikan kepada inya dosa orang yang disambat atau dirampok inya. Fazidat ala sayyiatihi, lalu ditambah dosa inya menggibah, dosa inya merampok mencuri, ditambah dengan dosa orang yang ada di awak orang itu diberikan kepada inya. Ini dalil falyastahlilha minhu, bahwa kita harus minta halal fi irdin aw malin, bukan hanya malin, fi irdin aw malin. Wa qalat Aisyah radhiyallahu anha limra'atin, pernah Sayyidatuna Aisyah beliau berkata-kata mengesahkan seorang perempuan, qalat li ukhra, yaitu beliau pernah berkata kepada perempuan lain mengesahkan perempuan, innaha tawilatud dhail, bahwa perempuan itu panjang bajunya. Qad iktabtiha, ujar Nabi, hai Aisyah, qad iktabtiha, kau telah melakukan gibah dengan perempuan itu. Tastahilliha, ya kah, pas istahalla yastahillu, tastahilliha, anti dah. Hendaklah engkau riba lawan si bini-bini itu. Hadis. Nah, dua hadis ini
faizan, maka tiba-tiba artinya semua permasalahan yang ada di atas labudda minal istihlal, hukumnya minta halal itu labudda, wajib. In qadra alaih, kalau inya kawa, baik berdapat, baik bertelepon. Fa in kana ghaiban, kalau inya kujuk-kujuk sudah mencari ke sana kemari tapi kada ketemu, gaib. Au mayyitan, atau orangnya sudah terdahulu mati. Bayam bagi an yukthara lahu al-istighfar wa du'a, maka banyak-banyaklah inya memintakan ampun sagan orang nang gaib dan mati tadi, dan mendoakan yang baik-baik. Wa yuksira minal hasanat, dan banyak-banyak berbuat kebaikan sagan kena bayar nang salah tadi. Ringkas kata, gibah membaca, mengesahkan aib orang. Ini pemantang nang menyebabkan orang kada makrifat, kada ma'amalakan tauhid. Nah itu ketujuhnya ketujuh nilai Allah ketujuh tadi bang, ketujuh benar menyambat menguya-nguya kekurangan. Yang kekurangan itu pasti ada, pasti kada ada orang yang kada kurang, pasti ada. Nah ketujuh lalu sinkron jadi orang ini bila pang keluar rumah aktif ketujuhnya berkikihan tak, mencari-cari aib dan kekurangan orang. Akhirnya gibah kesana kemari. Nah kalau hobinya membaca aib orang, satu tandanya orang itu hatinya rigat, sudah kita dahkan, yaitu bahwa bilanya kira itu kopi isinya, tuang pasti kopi nang keluar. Kalau kirat itu isinya teh, maka teh nang keluar. Kalau hati itu kotor, pasti nang keluar pandangan dan penilaiannya pun kotor dan nang kada baik juga. Ya teh. Nah itu tanda tak. Nah kalau hati tadi kotor, buktinya gibah. Kayak apa hendak dekat dengan Allah yang suci dan bersih. Kada akan masuk orang ke hadrah Allah yang bersih kalau hatinya kotor. Di antara tanda hati yang kotor, mulut ini suka menyebut-nyebut kekurangan orang. Oleh karena itu sudah juga dipadahkan, kita hendaklah menuruti wasiat Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad. Termasuk tadi antusniya alaih wa tad'u lahu bi khair. Kita hendaklah berpikiran yang baik-baik saja. Kadakawa kita berbuat baik lawan orang, jaka duit keluar, jaka tenaga keluar. Kadakawa mendoakan barang lagi lawan orang tuh supaya ini selamat. Itu wasiat beliau. Nah insyaallah malam Ahad kena kita pas bahaul di Masjid Jamita. Caranya baca manakib. Intisarinya mengambil berkat, ya harapan-harapannya sesuai fadilat, artinya biar kada dituju pasti timbul fadilat itu insyaallah. Napa sugih dengan harta nang halal dan mati husnul khatimah. Itu nang tertulis dalam manakib kayak itu tah. Pas ketika hari wafatnya ya
dibaca manakib bersama-sama dengan orang banyak, bersedekah seada-adanya. Persiapan nasi kemungkinan sampai 21 cukup, alhamdulillah. Mun kada cukup nang 21.000 tuh berelaan lagi. Kada ko menangguh, yang penting la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Isinya nasi, intalo, sambal, mie goreng, minyak guring. Karena ma'amalakan bersedekah semampu dan sekuasanya. Nah, itu wasiat beliau. Jadi berucap pulang beliau dalam manakib itu, aku naik pangkat sampai pangkatku tinggi karena mengamalkan doa tersebut. Habis sembahyang subuh tanpa ada diselangi perkataan dunia. Kenapa? Karena orang yang pikirannya positif, hatinya positif, ditarik Tuhan ke hadrah nang suci. Orang ini pantas untuk masuk ke tempat nang suci karena utaknya barasih, hatinya barasih, pikirannya barasih. Bahkan tertulis di dalam manakib, orang itu dikelompokkan kelompok wali-wali, orang-orang saleh. Karena hatinya orang saleh berasih. Nah, cirinya berasih yaitu tadi, kada lagi menguya-nguya aib orang. Kenapa kada menguya? Karena kada melihat lagi kekurangan orang. Kada lagi tuh. Jadi memandang kesalahan bukan dengan kebencian, memandang kesalahan dengan cinta dan kasih sayang. Orang yang melihat pelacur memandang dengan cinta dan kasih sayang, dia berpikiran kayak apa pelacur itu selamat. Kada kawa membimbing, mendoakan barang lagi. Melihat orang ahli maksiat, dia pandang dengan cinta dan kasih sayang. Kalau kawa dia berusaha mengawani dan membimbing, mengharap ampih orang itu berbuat maksiat. Kada kawa juga doa barang lagi. Adapun orang yang memandang ahli maksiat dengan kebencian, muar yang didasari nafsu, sangit, marah, benci yang didasari nafsu, akhirnya gibah keluar. Kada doa nang keluar gibah. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, kada kawa pabilisanih, kada kawa pabiqalbih. Adalah Tuhan menyuruh pabil gibah, kada ada. Siapa melihat kemungkaran, tagur lawan tangan, ubah. Kada kawa lawan muntung padahi, kada kawa juga berdoa barang. Jangan lagi labih menyambat, kada boleh. Menggibah kada boleh. Iya tah. Nah itu tuh, maka bilangnya patuh. Nah ini bebinian ini dah wartawan kada bagaji. Kuya sana, kuya sini, bebinian artinya secara umum. Nah, orang belajar insyaallah berpikirnya nak menyambati. Nah, kenapa? Bini Nabi Nuh, ya kan? Ini Nabi Lut tuh kada tunduk dan kada menurut lawan laki, bahkan keluar dari agamanya karena menyambati laki sendiri, menggibah laki sendiri. Sambatinya Nabi Lut menerima tamu. Ada Nabi Lut kekesah, Nabi Nuh gilaan. Ternyata
kemari alahan pada gibah itu fitnah. Akhirnya katulahan lawan laki sendiri. Ya pokoknya dikurangi dulu. Kalau pina tersalah, kita ini kada tahu kisah orang, lalu kuya sana kuya sini, melihat fokus gen orang weh ini bibika pasti bocah pantau. Nya kadewan dibadakan api dulu. Usia orang nyucul ban. Fokusnya hilang man, lupong. Mun dihitung-hitung rumah dan nang terbakar sekalinya dan susun tinggi. Cuculnya lawan bensin hilang fokus. Nah, apa kalimat pantawakan nang kasap bepi gimai lain api aja ban pada mengambil bantal lagi guring. Nah amun orang nang borek nang langsung mengambil keputusan tanpa keyakinan itu api nah, tulah dan fokus ban gin kokos sirang dipantau dulu. Melihat orang bulik pal 18 pastilah bejina, belum tentu kokos sirang pan. Cuma belum tentu bisa jadinya keluar dari pal 18 itu mau unjul. Iya kah? Bisa jadi, tapi bisa juga bang. Iya. Cuma bisa jadi kada kan kayak itulah. Jangan langsung kita ngomong pasti datang di mana kasap kada mungkin. Orang kasap kada menguya aib orang. Jangan langsung pasti, jangan. Hadang dulu usia kada bujur. Nah, ya kelak. Nah ini amalan. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Bukhari lewat di satu kuburan ini di dalam kubur dipukuli orang pas pangkal aduhan sakit tadi diambil Nabi pelapah kurma dihendak di atas kubur pelapah kurma tadi. Selama ini pelapah kurma masih hijau maka inya memintakan ampun kepada nang di dalam kubur. Nang di dalam kubur ini Nabi lagi dipukuli orang. Batu je sahabat na pegerang salahnya dosanya nang jadi bapak pukulan nih. Satu kubur je Nabi bekami itu kada bujur membasuhnya. Bisang ketahui sako. Atau kubuinya kada bujur. Ya kan di Mekah, di Madinah tuh banyu larang. Ngalih bobo basuh kada bujur. Yang nang lalu agama menyuruh istibra, ya Allah bedehem bah kami itu supaya kenapa? Tiis atau dipusut mulai belakang ke muka. Mulai muka ke belakang tuh mengocok. Ini mulai belakang ke muka kayak itu istibra ngaran. Ya Allah kayak itu Allah hukum. Nah supaya tiis dibasuh. Nah kalau sudah dibasuh 2-3 kali kubui, was-was datang asa kada berasih, jangan didangari. 3 kali deh. Apalagi sampai memudoroti diri, membilak lawan kepalanya, tuhnya was-was, mengambil selang bipika nih. Nya was-was ini nang mau. Udah bila 3 kali kubui itu sudah yakin merasa jar was-was kada, sudah ya kita. Sama basuh qada hajat besar. Nah, kubui banyu ya lah. Jadi kloset kubui dulu nang itainya nih tuh. Nang di dalam lubang kloset nih, anu akan dulu tabung akan dulu. Gugur kada lagi kalau banyu nang benajis nih. Nyare kubui basuh. Bilanya kasap sudah barasih bisa.
kada perlu nang was-was nih didangare balum sakoja sudah tak kada usah mengambil cermin mano cirinya kasad kasad itu dahanu lalu was-was timbul kalau pina diajak di neraka dikubur gisang terus sederum sudah banyak kada si ampihan juga karasi ajanya karasi aja dalilnya ada kasap itu aja bila sudah kasap iya ya kita jadi ikam juga nang menyudahi aduh sayang kayak apa guru caranya menghilangkan was-was ikam mengarasi misalnya nah lalu guru aja datang aja terus was-was tuh balum jangan didangari gitu aja amalannya kayak apa kada mendangari guru jar kayak suaranya masuk ke dalam pikiran kasat sudah kasat malah perjuangan orang was-was nih kadang-kadang kan bisa terganggu Allah astagfirullahaladzim Allah la haula wala Allah masya Allah Allah inna a'tayna sudah imam nih inna syani'aka Allahu akbar was-was kesian juga kadang-kadang orang kayak itu cuma amalannya karasi ikam nang mengarasi amun ikam dangari terus dijajaknya oleh was-was ikam kalah terus ikam kekuatan ikam ada bukti ikam bujur ada yaitu kodo hajat besar baba basuh kasat saja nah gisang terus luang burit nih nang di pipinya nih tuh bisa kasat sudah kan usah dikucik-kucik ke dalam nah itu hukum gitu nah nang seikongnya aja nabi nang jadi dipukuli orang ini ketujuhnya mbati orang diandaki nabi pelapah kurma itu tak hadis Bukhari nah nabi selama ini ada di atas kubur nang ini kada dipukuli an ya nang orang bahari mati lalu mak ayam napa anu pelapah nyor kada ada bang kurma di sini nyor gantinya nungkul huwallah dibaca diandaki ada nang kembang iyalah ya Allah ya nang bila orang mati itu tanah sebiji karena gupal baca inna anzalna 7 kali buat dalam nang tebelannya lah buat dalam kubur nih inna anzalna fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar sebiji tanah sampai 7 siapa gonolnya siapa kamu kau mengacak urusan gono-gono ini ngakaknya kayak apa buat karena sekong tujuh banyak misalnya itu dilapasakan adab kubur Tuhan nang anugerahnya tang dibacakan digarakakan Tuhan ya orang membaca inna anjalna ini urusan Tuhan kalau kau dihiri batalakin hadis sahih hadisnya maka padilatnya apa nang mati itu selamat dilajari jaka kada dilajari wajar-wajar antara dua selamat long kada mun sudah dilajari itu nang assalamualaikumnya ini nah yarhamukallah wahai Usman bin Amin nah yarhamukallah duduk sampainya nah duduk nangarakan binandunya nang tukang telakin nih nandunya termasuk salam ke kubur tuh mendengar nang mayit tuh assalamualaikum ya ahlal kubur mendengar mayit tuh coba ikam mati berdahulu kenapa ziarah assalamualaikum wa ahlal kubur mendengar ketikam amunnya kada mendengar apa bucak salam nang di dalam kubur bilanya kamu ziarah bari salam mendengar marahnya yang di dalam nih cuma ikam kada mendengar sahutannya itu aja untung-untung coba aja kan waalaikumsalam ya sekuburan menyahut kira kan jadi ziarah yang
lalu bilanya mati ditungguin mayat tenang, apakah dibaca kada mau datang lu mungkar nakir. Nah kawa dulu santai almarhum, jaka boleh berokok lo sudin, jaka boleh nih, jaka kawan nah berokok lo mungkar nakir belum datang sampai sidin tuh sadar. Kan biasanya kita jaka hidup di kampung orang malam pertama tuh dah asa keganangan kampung sorang lagi, jadi asa bingung lagi di mana guring nih ya kalau asa di rumah Nina sudah sampai dikubur tau dikubur kayaknya datang karena akhirnya nah itu tah sampai paling kada lawasnya begana nih dikubur itu orang bulikan gana dulu sekadar menyumbalih unta sampai membagi dagingnya atau paling kada tah. Ada nang lalu 3 hari ya Allah, ada nang 7 hari, ada nang sampai 40 hari. Nyaman mana almarhum tak 40 hari kada ditakoni mungkin nakir. Berharap almarhum mudahan mungkin nakir kada ingat di sini. 40 hari sudah. Itu nang semua. Nah, adapun menikah hari menuju hari dan lain sebagainya, maka warisan dibagi dulu. Warisan, jangan sampai acara-acara itu nang dimakanakan adalah harta warisan anak yatim piatu itu. Jangan. Nah, menikah hari abah mama meninggal, mun warisan belum dibagi, duit seorang. Jangan duit warisan, duit seorang tuh dikeluarkan. Nukar banyu, kanukar nasi, kanukar iwak, tanahatan umah abah meninggal tuh nah. Jangan duit abah mama diambil, itu masih belum berbagi. Warisan lagi beizin dulu menanak hantop. Nah oleh karena itu lagi hukum sebenarnya manakala mati seseorang kada salahnya di hadapan mayit berbagi waris. Cuma coba aja amalakan nang itu. Dasar hantu ini ya. Kuitan belum dipatak. Berbagi waris sudah. Lalu kan jadi ini seberapa nanti duit misalnya nanti duit abah nah ada bersimpanan dalam lemari misalnya 3M. Ya Allah, anak lalakian bertiga, anak bebinian bertiga, berarti 3 lalakian jadi 6. Ya Allah, nah 3 bebinian 3, 6 tambah 3, 9, 3M bagi 9 berapa toh? Nah, amunnya mama masih hidup, berarti karena beranakan 1/8. Nah, munnya kada beranakan 1/4 dari harta nah. Nah sudah, nah nyar ini kita bapak 3 hari nah duit nah kada warisan lagi, kada harta anak yatim lagi. Anu pangguru jar kalau sebuah toko jadi sewanya tuh kena setahun segan mahaul abah rapat dulu waris mbak Anam deh setuju Mbak Pang betaruslah nih kisahnya nang Mbak Anam ini bisa mati kada kakal abadi matian nang Mbak Anam si anak ini betaruslah sewa toko tuh segan almarhum kainya ini jadi warisan nang cucu pulang mun kawa tuh kadusah nang kaya itu modelnya kayak engken toko sebuah tuh sewanya bagi tanah hanyar bapupuan amun nang sewa toko sebuah itu sagan haul abah jadi kada bebuatan nang lain kada salah Bang tapi mun mati kena matian nang Mbak Anam nina nang mawaris nang anak nang Mbak Anam nini nah mbak kisahnya itu betarusan kamu memahaul anu apa kait nih atau kayak apa haknya nang cucu jar cucu ampihanda kita mau kait ndak perlu duit hak inya karena waris inya nah mun menyalahkan kada ulun cuma maksud ulun kalau mahaul tuh nang berapa kawan nukar ayam sikong aduh sabab banyak orang bisa ngalih bajulung lawan siapa karena bacakan doa haul ramai
atau bagi duit. Pokoknya jangan bakal karasan, jangan bapak paksaan. Nah, kembali ke masalah bahwasanya gibah itu dihukum makan orang kena di dalam kubur. Di dunia ini jegin inya pusang. Orang benci itu sakit hatinya. Orang nang sayang dan cinta tuh pasti gembira hatinya. Nah, ta'ingkulta patahlul hal yajibu, patahlul hal yajibu, mahalalakan orang nang menggibah, apakah hukumnya wajib? Nah, memaapakan nih lawan orang datang minta maaf, mbah tuh kita yang disalahkan nih, lalu orang tuh minta maaf, memaapakan orang tuh nah, fa'aqulu la, nah hukumnya kada wajib. Li'annahu tabarru'un, karena itu hanya amalan sunat. Wa tabarru' fadlun wa laysa biwajib. Memaapakan itu keunggulan yang dimiliki oleh seseorang, tapi bukan kewajiban. Cuma bila awam memaapakan, ini al-fadil namanya. Artinya orang ini punya kelebihan yang kada dimiliki oleh orang lain. Kalau nya kada memaapakan kan haknya. Dituntut nanti artinya haknya kada salah, karena ada hadis yang menyatakan ini berhak kena mengambil di akhirat akan kebaikan orang itu, tapi memaafkan lebih tinggi derajatnya. Nah minta kan jadi hati-hatinya mbati orang gusi orang kada rela, iya berarti ya kada rela ini apa ya hapus dia kita, tapi nang bagus tuh rela akan ngalih berurusan di akhirat, lambat masuk surga bidadari ketelanjang sudah. Nah, ngurus itu aja lah. Ini orang berelaan aja, baik di sana tuh langsung batang dikubur, langsung mendusur ke surga, lawang surga juga ada tahu. Saking nang digairi hisapnya nih, langsung di kamar berdua bidadari. Ayo di batas sekong, di tengah sekong, di bahu sekong, kepala sekong, bantat sudah. Kayak kita misalkan awam-awam inilah di surga tuh bisa kada sing bajuan lagi sapa. Sekadar baju sapa. Orang nang mantap bidadari. Kikira lah. Kita orang awam lain bukan wali-wali itunya. Oh, ini memandang Allah lebih lezat daripada ghairullah, lain pada Allah. Ada kita nih bubuhan nang gair. Maka tujuh lain pada Allah juga. Kalau banyakkan dosa lah. Walakinnahu mustahsanun, bagus memaafkan orang. Wasabilul mu'tadir ayyubalagha bisana'ih wa tawaddud ilaih. Nah, orang yang meminta maaf itu hendaklah dia mengganti gibahnya dengan memuji, aktif menyambati kekurangan orang, sekarang diganti dengan mencari kelebihan orang dan disambat-sambat. Si anu tuh buntung benar. Ini punya kekurangan pasti ada, siapa nang ada bisi kekurangan. Nah yo ulun ada kekurangan, pian ada kekurangan, mun bersambatan kekurangan pidik kita, pian kawan nyambati ulun kawan nyambati pian. Siapa nang kau nyambati ulun, siapa nang kau nyambati pian, sama-sama kita punya aib. Cuma nang bagus tuh lihati nang bagusnya, jangan lihati nang kada bagusnya. Ya jar tuan guru ceramah, ambil nang baiknya, jangan ambil nang kada baik. Sandal tuan guru pembagusnya. Siapa nang kada bisi dosa, nang kada bisi aib, kada bisi kekurangan, siapa? Ulun kawannya mbati pian kawannya mbati ulun. Kawa aja kita bersambatan, tapi kada itu nang disuruh. Kada itu nang disuruh. Wa tawaddud ilaih, dan mulai belajar menyukai orang. Karena bila memandang kebaikan, cinta akan tumbuh. Bila memandang kekurangan, benci akan tumbuh. Menggaduh benci kah menggaduh cinta? Bagus menggaduh cinta, hidup dalam kebahagiaan. Mun menggaduh benci, ngalihai benci.
benci itu ikam orang nang kita muari itulah bersadakah jar kita ria benar aja han orang muar berdahulu sudah gawian ini bagus saja nang dibenci nih iya itu disambatinya juga wah nih terjar ikuti Quran mana terbaca padahal orang sidin itu dasar berjualan Quran nang nyatakan sidin kan ada berdosa juga ada salah juga ikuti Quran ngarang benci muar tuh sudah ngalihai muar. Bila muar tuh sudah semua nang di awak orang tuh pasti bikin dia marah. Muar berdulu. Tapi bilanya cinta, semua di awak orang ini menggoda. Memuji inya, menyanjung inya. Iya kah? Aja Nabi Isa putihnya giginya bangkai ini nih. Ada nang sahabat, nang menggiring baunya ay bangkai ini. Jadi kullun yunfik ala ma indah. Semua memberi sesuai apa yang ada di awaknya. Ujar Hadrami, kullun yunfik ala ma induh. Indahu nih barisnya induh. Semenyaan itu yunfiku akan memberikan ma indah. Apa yang ada di awaknya. Kalau di awaknya bagus, keluar nang bagus. Kalau di awaknya kada bagus, keluar nang kada bagus. Melihat bangkai nang kada bagus, melihat bau hapaknya. Ada nang bagus, melihat gigi putihnya. Ada itu aja. Allah. Wallazim dalika hatta yatiba qalbuh. Dan terus itu diamalkan sampai hati orang yang tadi sakit menjadi senang. Fa'ilam yatib qalbuh. Nah, kalau ada mau jua senang hatinya karena i'tidaruhu wa tawadduduh hasanatan mahsubatan lah. Itu minta maafnya dan cintanya inya akan ditulis kebaikan. Yuqabilu biha sayyi'atal ghibah fil qiyamah. Itu yang bakal kena menutupi dosa ghibah. Nah, jadi kita minta maaf, ampih menyambatinya, memujiinya aja lagi. Muninya juga masih kada merelakan, terus saja jangan juga menggibah, terus saja berbuat baik. Lawan inya, berharap kebaikan kita lawan inya, itu pamang dijulung enak. Sebagai anu denda, hukuman yang kita lakukan menyambati itu. Jangan ampih berbuat kebaikan. Wakana ma'u salaf la yuhallilu qala Sa'id bin Musayyab la uhallilu man zalamani. Nah, orang-orang bahari ada yang berucap ndak kada meridaakan, ndak kada memaafkan orang yang membalim unda. Wa qala Ibnu Sirin inni lam uharrimha 'alaihi fa uhalliluha lahu inna Allah harrama riba 'alaihi wa ma kuntu li uhallila ma harrama Allah abada. Ujarnya Ibnu Sirin, Allah mengharamkan gibah, unda kada kawa mahalalakan. Allah melarang gibah, unda kada kawa membulihakan. Nah, itu maksudnya hukum. Artinya kalau sebelum gibah orang bertanya, apa itu gibah? Dosa cerita, haram, kada boleh dihalalakan. Tapi mun sudah disambati orang, unda halalakan nang menyambati unda. Bukan mahalalakan gibah, enda. Maksudnya memaafkan orang yang menggibah. Jadi kalimat orang-orang bahari, unda kada mahalalakan, maksudnya kada maubah hukum gibah nang haram menjadi halal. Karena gibah tetap haram. Cuma makna mahalalakan gibah maksudnya apa? Memaafkan orang yang menggibah. Fa in qulta apa makna qaulin nabi yang bagi an yastahillaha, mahalalakan dan meridaakan nang gibah, fa tahlilu ma harramallah ghairu mungkin. Mahalalakan nang diharamkan Allah yaitu gibah kada mungkin. Tanaqulu jawabannya al murad bihi, maksud mahalalakan gibah al afwu anil madlamah, memaafkan. La ayyang qalibal haramu halalan, bukan arti mahalalakan gibah berubah hukum haram menjadi halal. Jadi kita gawian kalau digina orang apa? Udah ngapa kamu namanya? Kenapa? Kenapa? Mana bujur gini menyambat seorang besar betuyuk lah aib seorang. Wa maqalahu Ibnu Sirin hasan fi tahlil qabla al-ghibah.
Maharam makan gibah, pendapat Ibnu Sirin bagus karena gibah itu haram hukumnya. Fa innahu la yajuzu lahu an yuhallila li ghairihi al-ghibata. Dan sidin kadada istilah boleh mahalalakan orang menggibah kalau hukum gibah. Tapi kalau ditanya kalau sudah digibah boleh kada diridhoakan? Boleh. Maka Tuhan maharamakan. Kenapa kita meridhoakan? Maksudnya memaafkan, bukan mau ubah hukum. Fa'in qulta fama ma'na qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pernah menasihati sahabat, ayajizu ahadukum kadadanang kawanya kah Nabi an yakuna ka Abi Damdam, nyawani menuruti Abi Damdam kededatah nang kawannya. Karena idza kharaja min baitih, Abi Damdam ini orang biasa aja, bila keluar daripada rumah qala, dia lalu ngomong, Allahumma inni qad tasaddaqtu bi'irdi 'alan nas. Unda sadaqahkan harga diri unda lawan manusia. Maksudnya apa? La kaifa yatasaddaqu bil irdi wa man tasaddaqa bihi falyubahu tanawuluhu. Nah, bagaimana bersedekah harga diri? Dan orang yang menyedekahkan harga diri, bolehkah kita itu menyambatinya? Fa in kana la tanfudu sadaqatuhu fa ma ma'nal haq alaih. Kalau ada takabul, ada bujur sedekah harga diri, apa makna hadis menyuruh menyedekahkan harga diri? Panaqulu jawabannya. Makna hadis menyedekahkan harga diri, anni la atlubu madlamatan bil qiyamati minhu. Unda kadang menuntut kejoliman yang dilakukan orang lawan unda kena di hari kiamat. Wada ukhasimuhu, dan kadang hendak bahwal, hendak koler, hendak singgah-singgah pulang je situ. Kan pikiran si din tu nyaman, jujur juga. Dan di akhirat kena burusan ini, burusan itu. Mun sidin sudah kada ma'anu orang. Nah orang ma'anu sidin, indah juga sidin lambat. Di sidin berelakan aja ranai. Wa illa fala tasiru ghibatu halalan deh. Bukan artinya gibah tu halal. Wala tasqutul madlamatu anhu. Nah, dan kada gugur nengaran nama jolim itu kada hilang dari orang yang menggibah. Tapi li'annahu afun qabla wujub, karena sidin memaafkannya sebelum orang menggibah. Turun dari rumah unda maafakan sidin, maksudnya unda maafakan bila ada nang menyambati kena ayo unda maafakan. Nah lalu ada nang orang menyambati, orang tuh tetap berdosa, cuma sidin memaafkan lalu hilang dosa orang tuh. Cuma ngaran gibah tuh berdosa itu dulu, cuma karena dimaafkan hilang han Allah. Jadi manusia kayak itu telah selamat bertahan. Allah. Dosa orang nih sing betuyok Tuhan maampuni, ada lagi lah dosa. Betuyok dosa orang itu, tapi Tuhan maampuni. Ayo. Dosa lah orang itu lagi. Maka dosanya jar betuyok lawan makhluk, karena Tuhan mau dosakan. Tuhan yang menutupi akan, nah ingat disayangi Tuhan. Ada tuh amalan nang mau olah inya tuh harap, nang mau olah inya tuh hebat, nang mau olah Tuhan kada jadi menyangit. Nah oleh karena itu cari amalan sebanyak-banyaknya, berharap dapat SK. SK nih nang kita cari. Ridha Allah tuh kita kada tahu di mana andaknya, bisa jadi membuang pepaci keluar SK ridha. Bisa jadi hatan mencabut duri di jalanan nang supaya orang jangan terlanggar. Ujar Tuhan, aku ridhoi ikam selama-lamanya. Selamat. Kita kada tahu. Nah, menggawi dosa pulang hati-hati, busyah keluar SK neraka. Ini nang aneh. Keluar SK neraka, ikam kusangiti dan kumasukkan ke neraka. Jadi biar nang kecil-kecil aja gawian berharap mudahan Tuhan mengeluarkan ridho, mengeluarkan ridhonya, memberi ridho. Menjadi menggawi nang halu-halusan gini, mudahan mengeluarkan, memberi ridho. Illa annahu wa'dun wa lahu al-'azmu 'ala al-wafat. Nah itu janji sidin keluar rumah akan memaafkan, dan beliau harus
azam alal wafa, harus kencang hati untuk melaksanakan wafa, meluluskan janji, memaafkan orang tadi. Indah kadang-kadang turun rumah bujur Jepang kayak kita udah ridoakan pang terdundum lalu udah ridho dunia akhirat. Jangan, harus azam alal wafa. Bi alla yukhasima, jangan lagi mahwal. Fa in raja'a wa khasama kanal qiyas kasairil huquq. Nah, apabila tadi berucap merelakan, sekalinya waktu disambati lalu inya kada merelakan, maka orang nang menggibah inya akan dijolim, akan dihukum di negeri akhirat. Bal sarrahal fuqaha anna man abahal qadab lam yaskut haqquhu min haddil qadib. Wa madlamatul akhirah mislu madlamatid dunya. Bahkan telah mensarehkan ulama fikih, orang yang merelakan fitnah zina itu kada gugur tetap hukuman lawan inya, karena itu terlalu besar panglah. Nah cuma mun inya dihukum juga nang merelakan nyata mendusur, nah minta selamat. Jadi kada dikira Tuhan nyawa salah aja Tuhan. Kenapa salah? Unda punya saksi ini. Tapi seorang kada singgah, nah itu padilat memaafkan. Amun kada memaafkan tagana kawan makam dululah aja nang kawan. Urusan itu aja kita. Jadi sudah relakan aja, sudah kayak apa orang nakalnya relakan aja. Kenapa apa juga? Nyaman ya, biar ngepender guru aja. Makanya apa lagi? Tapi boleh kada merelakan. Tapi berurusan kan ada akhirat. Nah itu aja masalahnya, berurusan. Wa 'alal jumlah fal 'afwu afdalu. Udah itu aja nang jar Imam Ghazali ini aja. Wa 'alal jumlah fal 'afwu afdalu. Qala al-Hasan idza jussatil umamu baina yaday Allah 'azza wa jalla yaumal qiyamah نودوا ليقم من كان له أجر على الله فلا يقوم إلا العفو عن الناس في الدنيا. Bila kena dikumpulkan manusia di hadapan Tuhan, maksudnya cagar ditakuni, lalu ngarannya di hadapan. Namun Tuhan tidak ada batampak pang mencagar ditakuni. Hendaklah berdiri orang nang hendak mengambil upahan lawan Tuhan. Ya ada upahan ya Tuhan lawan orang. Nang orang itu unda upah. Siapa nang hendak mengambil upahan lawan unda, ambil weh ini. Maka nang berdiri nang mengambil upah langsung lawan Allah, orang nang kawa memaafkan kesalahan manusia. Qad qala Allah Ta'ala, Rasulullah dilajari Allah, dan ini adab akhlak mulianya baginda Rasul, khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin adabani rabbi fa ahsana ta'dib. Telah melajari akhlak oleh Tuhanku, kata Nabi, dan sungguh pelajaran Tuhan sebaik-baik pelajaran, yaitu khudil afwa, amalakan memaafkan. Kada kegampangan, kada mudah pang. Wa'mur bil urfi, jangan takutan menyampaikan kebenaran, dan jangan sedih bila orang kada mau menurut kebenaran. Kita megang kebenaran, jangan sedih, sekalipun orang kada bisa terima kebenaran itu. Sebagaimana Siti Maryam menyampaikan kebenaran kada berzina, tapi semua kampung kada denang percayanya. Sobar Sidin, tabah Sidin, mengatakan aku bukan berzina. Sampai orang kampung bilang, bukanlah mamamu, ayahmu, keluargamu orang penzina. Apa yang bisa dibuktikan Siti Maryam? 9 bulan 9 hari kebenaran dipegang oleh Siti Maryam. Nah, Rasulullah menyampaikan kebenaran Allah ada di tengah kaum jahiliyah lebih beban dari Siti Maryam itu sendiri. Gimana mau menyampaikan kebenaran ketika orang semua jahil tentang Allah? Nah, dulu-dulunya tentang
Dipadahakannya gilaan tuh bang, dipadahakannya mololo tuh bang. Wa'mur bil urfi, jangan patah semangat, jangan sedih, jangan pusang memegang kebenaran dan menyampaikan kebenaran. Jangan marah. Lawan ini dasar mulanya kada bejina, apalagi udah timpas nih kada santai. Wajar je Siti Maryam orang kada bisa terima. Aku hamil, tapi kada belaki, susah nyampaikan kada bejina. Fakta dokter aja gin susah untuk percaya. Coba logika parut gembong bapak dah kada bejina, ayo datang di mana orang terima? Kada je sidit, datang di mana jurang kada bejina nyawani betianan. Pasti ada masuk. Macam-macam kesambatan hinaan mah disandang sidin, tapi sidin tetap aku kada betul. Sampai diusir berjauh sidin, melawan kada, sampai melahirkan. Akhirnya di bawah pohon, lalu kurma langsung berbuah dimakan oleh Siti Maryam. Oleh karena itu bagus oleh orang yang melahirkan itu memakan kurma. Karena merampitakan nang bakas bungkas kurma itu tadi. Karena Siti Maryam kayak itu. Wa huzzi ilaiki bijiz'in nakhlah. Ambil ya Tuhan. Kurma. Lalu kurma tadi berturun lawan Siti Maryam. Wa huzzi ilaiki bijiz'in nakhlah. Tusaqit alayki rutaban janiyya. Turunan rutab kurma nang apa istilahnya bebaya masak kurma nang bebaya masak ada masak banar rutab. وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجُذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ تَسَاقَطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا. Allah lah, banyu mengalir. Nah itu tuh Rasulullah lebih berat lagi pada itu. Wa a'rid 'anil jahilin, jangan nyawalayani. Kayak apa aja orang menyambat, menghina, apa kada perlu dipermasalahkan. Karena bila itu dipermasalahkan membuang-buang waktu. Kada perlu dijawab, kada perlu dimasalahkan, kada perlu. Orang ini jahil apa? Lalu Rasulullah lah yang telah berhasil sempurna mengamalkan akhlak ini. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Malah doa yang keluar dari kaum jahiliyah yang menghina menyambat sidin. Ya Allah beri petunjuk kaum ulun. Mun kada inya anaknya, mun kada anaknya cucunya. Karena sidin memandang di dalam sulbi orang itu berharap ada orang yang beriman kepada Allah. Nah, wa'arid anil jahilin, jangan diangkat-angkat masalah kalau orang jahil. Ini kada ada kita dah orang tuh bungol menyambati kita nang kada tahu kesana. Lalu kita berhimmat menerangkan nyawa kada tahu kesah ndak kene munnya percaya. Busi aja bustai nyawa anda panjang pulang kesah. Nyawa ini dasar ketujuan dustakan orang, dasar bujur dinya nyawa ini pendusta. Nah pulang betampar baik kedusah. Kada tuntung juga jurang masalah baik ranai. Nah, kawannya rinai. Ranai kiraatnya rinai. Ya kan? Ya raja orang menyambati dudukan di pelataran menyambati lawan kita biar aja kadusah diangkat ke permukaan masalah itu. Kenapa? Apa juga kada tuntung juga. Bapak ya Allah. Nah, faqala Nabi ya Jibril mahadzal afu. Jibril bertakun, maaf nih apa? Qala inna Allah ya'muruka an ta'fu amman zalamaka. Maksudnya wahai
kekasih Allah ujar Jibril, Allah menyuruh pian memaafkan orang nang menjolim pian, wa tasila man qata'aka, dan pian tetap baik lawan orang nang memutus hubungan lawan pian, wa tu'tiya man haramaka, dan pian tetap memberi orang nang walau kada lagi memberi lawan pian. Itu arti al-afu. Orang nang memaafkan pasti kada memusuhi, namun itu aja sudah. Lalu tasil wa tu'ti, silaturrahim tetap, tu'ti tetap, namun itu. Waruyan lasana qala lau inna fulan qad ittabaka fa ba'atha ilayhi rutaban, ada tabakin di antara riwayat Sayyidina Hasanul Basri, ya kan? Tabi'in. Ada laki-laki guruai nang menyambati pian, qala lah inna fulanan qad ittabaka, ada si anu guruai nyambati pian, fa ba'atha ilaihi rutaban, jadi jusidin tolong anu antarakan rutab kurma ala tabak, di atas talam. Kuno berarti banyak berarti. Wa qala qad balagani annaka ahdaita ilayya min hasanatik, dan sampaikan inya telah menyumbang dan menghadiahi aku kebaikan dengan menyambat tadi. Fa'aradtu an ukafi'aka, jadi unda hendak dia membalas kebaikan ini. Fa'adzurni, cuma maapakan nang unda julung ni kada sebanyak nang ini julung. Wali, orang wali disambati orang sujud syukur. Kenapa? Transfer kebaikan. Oh, jadi bila ada nang disambati ini nang hadir-hadir ini jangan sedih, ikam beruntung. Karena orang yang disambati itu berarti dituluk kebaikan. Si amat tuh ini jadi tertawa jika kadang apa bertasbih, kadang apa baca Quran, langsung masukkan, malah jaka kawat tukarkan gabin julung lawannya. Fa inni la aqdiru an ukafi'aka 'ala jamam, wahai nang menyambati unda jar si apa Hasan Basri, la aqdiru an ukafi'aka, unda kada kawa membalas kebaikan nyawa 'ala tamam, sama kada kawa nyawa banyak mana memberi unda kebaikan, unda sakadar apa kurma setalam. Jadi siapa-siapa nang disambati harus senyum. Kenapa? Tanda ikam tu ada kelebihan. Nang kedua ikam ada keberuntungan, itu aja. Bila ada orang menyambati ikam tuh bisa jadi ikam ada kelebihan, lalunya menyambat lawan ikam nyakalah kalau menyambat lemah apa atau nang kedua ikam orang beruntungnya nampak banyak kena. Nah jadi kerusa sambat orang apakah berani aja, apalagi bujur bapak jual nyenyangnya. Lafatus sadisa asyarata an-namimah, penyakit di muntung yang nomor 16, mabisul 16 di muntung sini nah. Wajar menjaga muntung itu sangat susah. Tidak ada jalan untuk selamat dari penyakit muntung. Ini nomor 16 sudah, kecuali as-sukut. Jangan banyak pandir. Karena di situ bisa riya, karena di situ bisa sombong, karena di situ bisa gibah, karena di situ termasuk kena namimah, karena di situ termasuk memuji diri. Kau kebanyakan dosa nang cagar keluar di muntung, sedangkan aplikasi di hati kita menyeraput nang aib. Riya ada di awak kita, sombong ada di awak kita. Mun bepandir bisa riya jadinya, mun bepandir bisa sombong jadinya. Memang riyanya ada di awak. Bila bekesah ibadat lalu riya aja, bila bekesah kelebihan lalu sombong aja. Oleh karena itu jalan selamat as-sukut, jangan ngomong, karena timbulan bisul di awak ini timbulan. Jelaskan? Insyaallah. Terima kasih banyak kita lawan si Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu yang menasihati betul lawan kita. Amin amin ya rabbal alamin. أفضل الظروف أعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله
subhanallah bihamdihi